Songgothon no tei chini tangnai karikorta no songgothon tei karikorta no kwrak khainani bagwi se tini ni oro ni o chini kuthum laimani panda. Oro je chwng phainai jotono karikorta wngwi se chwng ringjago abo phailaio. Supporter hisabe chwng phaiya oro. Somorthok hisabe phaiya. Tini ni oroni meeting kha karjokorta, karikorta mane chwng tangnai, tangphang. Twmani tangphang? Bharatiya Janata Party ni tangnai. Hingkhe tabok chwng tangnai hisabe se phai wngkha hingkhe puila sinilainai chwng tangnai rok soi soi bwswk samung kaham khe tangwi tong. Bwswk kwsrang. Haba twi baro chwng bwswk ongkha. Abono sinilainai. Belai khe hambai ma rwo chini Janjati Morcha ni State President tei Probari borok kwnwino chwng. Tani bagwi hambai ma rw wngkha khe, obo hai khe chwng je BJP khaimani nini rok kebo panda maya kho. Made mankha sale? Made mankha? Nirok kok busiya kho, haini bai ing bo samaya, ihi bo samaya. BJP phaimani pore, o tabok je chwng chorwi tongmani train, jeta district level jonojati, district wise je karikorta sonmelon, abo taklai ne first chengjago. Nirok sakhe bul businai. Agi khe jonojati morcha khe morcha simi khe se ma khaio. Tabok ni o khe morcha simi ya. Je jonojati mother committee o de tong, Mohila Morcha o de tong, Juba Morcha o de tong, bo jaga tong samaya joto jonojati no o district under o tongnai, je karikorta khopjaknai, borokno twi si sonmelon. Haikhe chwng waisa bai pal baksa khe ma aswk ya kho. Mane ma aswk kho sale, daya se tongnai rok muitu khai sale, kwrwi kho. Tini chini dophani good leadership, chwngno twi tongnai rok, chini Probari kaka tei da Bikash ni netritwo twi chwng joto janda district level joto angle o tongmani je jonojati karikorta rok thusa khlai kok salainani chaplainani jora kaham mankha. Aswk jora kaham manmani go chwng bwswk khatwng khaja khlaiwi chini samung tangwi tongo, abono ang kisa nainai. Lachilainani kok ya, jolailainani kok ya, bwskango tei bwrak lainani kok ni bagwi se. Jehetu district meeting tini nirok ani se swkang nabe nailai khe samaya hai phano ani mokol baithang bai nanani musugo. District committee bwswk khe chengjak, 31 jona khlaigwi district level chini member ba karikorta tongo. Tini o Sipaijala North ni district committee member ba karikorta 31 jona o khorok bwswk tini oro present tong. Kisa bachadi doya khaiwi. 31 jonani bisingo je district member, je district member se, ang kubun committee no saya. Je chini district no tongnai rok bachadi kisa, ayang no tongnai rok. Khorok bwswk kha? Ek, dui, tin, char, panch, se, sat. Ek, dui, tin, char, panch, se, sat, at. Biyang, noi, 10. 10. 10 jona na? Okay, hambai, aswk di. Twmano khachwng 31 jona district ni chini karikorta tongo. Aro bisingo tini hai jora kaham ma se maya kho chwng, bosoro waisa mana hinya sa tubu pal baksa khe, a jora o se 31 member tongma o se matro 10 jona. Tin bage ek bag se phaio. Tei dui bag biyang thangkha? Tei dui bag biyang thang? Aro no nukjago chwng je bwswk karikorta soi soi active, haiya khe ba inactive. Tabok bo khe oro hai se. Chwng je kuno samungno poja nadi, o pojano chwng kha bai khuk bai khlai chini khlaithai. Je chwng mantwi chwng ma khainai. Poja khe bele naraha samung bele khailiya wngkha khe nini abo birman ya, abo birman kwphago party ni songothon ni. Manya wngkha khe yakar di poja no. Ang poja horgra maliya, ano a committee o ta tongrokgra de ang supporter khe tongnai hwnwi. Tei yachak khe bo kha bai khuk bai ma khailainai. Meeting sra attend khaimaya district committee meeting o district member bahai khe wngkha. Problem tongwi mano, kaisa kuisu ni problem wngnai. Kintu 31 jona ni bisingo 21 jona no tini lumui tongkha hai khe wngmaya namle. Ang tamo district committee no kaisa se naigo. Oro mondol hisabe tabok no naigo. Joto manjak bai nai. 50% pha phaiya. O hall ni capacity bwswk 500. Koita Bidhan Sabha tongo district under o? Kaisa Bidhan Sabha tongo? Pasta ni bisingo Jonojati reservation kaisa tong? Jonojati reservation kaisa tong? Ke tangwi tini 500 se hall pungya. Amo to borok no pungrogani koya karikorta ni meeting si joto karikorta. Oro no nukjago chwng karikorta rok bwswk bo active kwrwi. Aboni bagwino sorkar o tongtotwi, kendro bo sorkar, rajyo bo sorkar. ADC elaka o je chini borok area o Jonojati Morcha kwrak wngyani bagwino chwng chini Jonojati base ADC elaka o BJP sorkar gothon khaima rwkliya. Tamni